Hee, Sulayman Kamara, shut up, shut up, shut up. Shut up, Sulayman Kamara, shut up. Will you keep quiet? Shut up, Keba Kamara. Muŋ ne, alitolu ali jaburita le baŋ, fo muŋ ne keta le, muŋ ne mu ali la problemoo ti? Haa? Sulayman Kamara, i paakee taa Angalteeri. Niŋ i filita, i sondomoo lafita bo la a noo to, fo niŋ i futata Angalteeri, i ka wuli subaa, i ka taa dookuwo la. A si ke noo i sondomoo ye seyi a noo to. Bari i ye a loŋ niŋ i ye a je i be naafuloo domo kaŋ, naafuloo meŋ ye a loŋ ko i maŋ tara a dookuu kaŋ. Wallahi a si ke wuli danjeroo siriŋ baa ti, wallahi i sondomoo bondi a noo to. I ye a faamu? A si ke noo wo le be ite daa la. Wuli danjeroo siriŋ baa. Moolu meŋ alitolu faŋ, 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 faŋ. Bora niŋ NPP. A niŋ wolu taata kooti baŋ, fo a niŋ Adama Barrow taata kooti baŋ, fo mennu ye Bora muta, ye Bora la ɲantoo tiɲaa, a niŋ wolu le taata kooti. Kaatu biriŋ i ye Bora muta, i maŋ a fo Adama Barrow ko ŋa i samba naŋ jaŋ, walla NPP le ko ŋa i samba naŋ jaŋ. I ye a faamu? Because alitolu maŋ a loŋ muŋ ne ali la problemoo ti. Ali kana a daŋ duka le, Sulayman Kamara, kana a daŋ Gambia court de. I samba Angleterre court. I ye taa appeal wo to. Bari Gambia court wolu ye a la de, aduŋ i ye a landi ɲaameŋ wo le mu tiliŋo niŋ tooɲaa. Niŋ i ye hadamadiŋo muta, i ye a la ɲantoo tiɲaa, i ɲanta ka a joo, i ye a la ɲantoo tiɲaa meŋ na. Haa. Bari niŋ ite ko wo maŋ ɲaŋ na ka ke, dukare i samba Angleterre court, i ye taa appeal wo to. Ite meŋ ye i faŋ faŋo buuɲaa Sulayman Kamara, ite maŋ kendeyaa, ite sondomoo te i baloo bala. Ite mu wuli danjaroo siriŋ baa le ti de. Haa. Because ite faŋo keresoo kuntuta baake le, ite mu kendiŋ keresubaŋ kunturiŋ baa le ti. N ko ŋa doo le moyi a ko NPP-nkoolu, a ko i jawuyaata baake. I ye a loŋ ɲiŋ maŋ daŋ, a ko keresoo bani, bari tooɲaa tooɲaa ɲiŋ maŋ daŋ keresu kuntoo la de. Ɲiŋ tambita keresu kuntoo, keresu kuntoo be yeloo le kono. Because moolu le mennu ye a loŋ ko itolu ka moo tiɲaa le, i ye a bula, niŋ doo naata, i ye taa wo fanaŋ nooma, i ye a tiɲaa, i ye bo jee, i ye taa doo fanaŋ nooma, i ye a tiɲaa. I ye a loŋ moo meŋ dalita wo la, wo keresu kuntoo be tara yeloo le kono. Wo le ne keresoo banta. I ye a faamu le? Because ite be Angleterre le. I be jee i ye Angleterre loŋ. I ye hadamadiŋyaa ɲantoo loŋ jee. So, niŋ ite naata sii, ite be siiriŋ i ka diyaamu ko meŋ faata le baŋ, a maŋ tara baluuriŋ, ka taa, i ka diyaamu ɲaameŋ, hadamadiŋo meŋ be a nii jii kaŋ. Sako meŋ ka a taama taa, a te diyaamu la wo ɲaama. I ye a faamu le? Bari n be meŋ fo la, i taa, i samba Angleterre court. Taa i ye taa court ɲiŋ appeal Angleterre. I ye a moyi? I ye a loŋ niŋ i ye moolu bula kuwo la, n be a je la ko atolu, woto ŋa a moyi atolu, Bora niŋ mennu taata court, atolu le ye i bula, i ye a loŋ wolu ye atolu faŋ sutura le, i maŋ a fo ali ye. I maŋ a fo meŋ ye a tinna i ye Bora muta, wolu ye atolu sutura le. Bari atolu faŋo le mu tenkereŋ moolu niŋ lankenema moolu ti. Sutura balu moolu mennu ye a loŋ ko suturoo talaata i kaŋ, fo suturoo bondi i faŋ kaŋ. I maŋ a je ali faŋo be a tandi kaŋ ko atolu le ye wolu bula a la, ka a tandi la ko ali taa moo muta, ali ye a muta, ali ye a la ɲantoo tiɲaa. Wo le na ali sondomoo maŋ tenkuŋ noo, ali sondomoo be kuurandiŋ, ali be sondomoo kuurantoo kuma foolu niŋ sondomoo kuurantoo diyaamoolu niŋ a keebaaroolu niŋ a maaɲaalu la jaŋ. Sulayman Kamara, i ye i faŋ loŋ, i ye i faŋ kalaŋo loŋ. I la kuwolu siyaata de. I la kuwolu siyaata, anduŋ a maŋ ke daliili kaŋ ti. I ye a je niŋ hadamadiŋo niŋ i la kuwo be siyaata, a ye ke tooɲaa kaŋ ti, wallahi moolu be kori la i la. Bari niŋ i la kuwolu siyaata faniyaa daŋo kaŋ, wallahi niŋ daa tiliŋ te i be jaa la le de. I kalaŋo loŋ, Sulayman Kamara. I faŋ kalaŋo loŋ. Hee, inna lillahi. Kana, please, taa Angleterre court. Yoo, ite NPP keeriŋ, ite meŋ ko Adama Barrow ɲanta i dahaa la le janniŋ i ye maloo mina, because bari a kaŋo buka doo. Saayiŋ, ite meŋ be i la koridaa kono, ite faŋo kaŋo ka loo i la kooritaa kono le. I ye a loŋ first to first, niŋ i ye duniyaa loŋ, i ye duniyaa faŋo loŋ first to first. I ye hadamadiŋyaa loŋ. Because doo mu hadamadiŋo ti, a ka diyaamu bari a maŋ hadamadiŋyaa loŋ. Haa. Niŋ ite ye hadamadiŋyaa loŋ, i ye duniyaa loŋ. I la kooridaa niŋ bankoo maŋ kiliŋyaa. I la kooridaa aniŋ bankoo maŋ kiliŋyaa. Niŋ meŋ lafita kalloo la, i be taa i la kooridaa le kono puru i kaŋo ye loo jee. Haa. Puru i kaŋo ye loo jee. Wo be a tara la, ite faŋo le i la kooridaa saŋ, i ye a loo i la kodoo la. I taata musoo ɲini, i ye fenkoo bondi a kunto. I ye ɲiŋ, i ka a fo ɲaadii le, futuu naafuloo bondi a kunto, i ye a sama naŋ. I niŋ a denta, ali ye diŋolu wuluu kooridaa kono. I ka a balundi, a buka a faŋ balundi. Musoo ɲiŋ buka a faŋ balundi, ite le ka a balundi. Ite le ka a balundi. Haa. A be siiriŋ ne i ka a balundi. Musoo ɲiŋ. A nene munaŋ struggle a faŋo ye puru a ye baluu, ite le ka a balundi. I kaŋo be loo la i la kooridaa kono le. Haa. Wo le la moo-wo-moo ko be ko i la kooridaa kalloo niŋ bankoo kalloo ke la ite kuŋo kono. I ka diyaamu le ko hadamadiŋyaa, hadamadiŋo, bari hadamadiŋyaa hakkiloo maŋ tara i la. Hadamadiŋyaa hakkiloo maŋ tara i la. Because i la ɲiŋ diyaamoo very sad. Maybe i ye dindiŋolu mennu be i bulu, maybe dindiŋolu le, itolu maŋ kuwolu bondi noo ɲoo to. Because ite hakkiloo be ɲaameŋ, Ala ka a tu i diŋolu hakkiloo ye tara wo ɲaama. Bari i diŋolu fanaŋ be ke la dindiŋolu ti, because bari dindiŋ keebaalu be i bulu, sako meŋ ye a loŋ ko m be ɲiŋ jamaanoo meŋ kono teŋ, wo ye kuwolu bondi ɲoo to. Ala maŋ i diŋo kana, hakkiloo kana ko ite be hakkiloo be ɲaameŋ de. Bari niŋ dindiŋo meŋ wuluuta bii, meŋ be keebaayaa kaŋ, meŋ be 20 ɲoolu maafaŋ, hani 15 to ka taa 20 ɲoolu bayindi, wo diŋo be i bulu. A be mali la ite faŋo la ɲiŋ kumakaŋo la le, ite ka ɲiŋ kumakaŋo meŋ fo teŋ. A be mali la i la ɲiŋ kumakaŋo, ka a tandi ko ite, hani ite la kooridaa kono, ite kaŋo soto jee le ko, sako mansa ɲanta kaŋo soto la a la bankoo kaŋ ne. Meŋ ye a loŋ ko moolu le ye a, a be ɲiŋ dulaa meŋ to, moolu le ye a sindi jee. Moolu le ka a joo. A buka moo balundi. A buka moo balundi. A buka moo balundi. Adama Barrow buka moo balundi. Ntolu le ka a balundi, ntolu le ka feŋolu saŋ a ye. Hani tii niŋ a be a miŋ na, ntolu le ka a saŋ a ye. A be kuu wo kuu ke la, ntolu le ka a ke a ye. I ye a faamu le? So, nte maŋ lafi meŋ na, wo be nte lafindi noo la wo la le. Walla fo nduŋ ŋa wo meŋ dii a la, a be semboo jayi la n kaŋ ne baŋ, ka a tandi n na ko, komi nte ye semboo le dii a la, wo to ate be a ke la nte la meŋ diyaata nte ye. Wallahi, nte le wo semboo dii a la, bari moo maŋ semboo dii meŋ na. Ate duŋ faŋo maŋ semboo dii meŋ na, moo fanaŋ maŋ semboo dii meŋ na, meŋ keta Ala tallaa mansoo ti. Wo ɲaa be dulaa bee le to, a be dulaa bee je kaŋ. A be dulaa bee je kaŋ. I ye a je i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, niŋ ŋa i dahandi kendiŋ. I ka a tandi ko Adama Barrow maŋ kaŋo soto, atolu le ye Adama Barrow toora, atolu moo siifaalu. Atolu mennu ye a loŋ ko hadamadiŋo le mu ali ti, bari hadamadiŋyaa hakkiloo te ali buloo kono. Atolu le ye Adama Barrow toora. I ye a loŋ, niŋ moolu le mennu ye a loŋ ko i ye duniyaa loŋ, walla i karanta, i ye hadamadiŋyaa hakkiloo be i la, i be a je la ko wolu, i be a samba la meŋ kaŋ, i be a samba la sila kendoo le kaŋ. Ate taa kuu to meŋ ye a loŋ ko moo maŋ perfect, tooɲaa tooɲaa. Bari niŋ kuu wo kuu naata, niŋ 100 leŋ, 90 bee be correct la, kiliŋ doroŋ ne be miss la jee. Wo maŋ ke problème ti. Bari i maŋ a je, bii atelu faŋo be kumboo la ko, anything, anything, ɲiŋ ate buka taa dukara, a ye i daha, ali ye doo tambindi, ali be wo le kuwo to ka a destroy, ali ye Adama Barrow pour ali ye a destroy, ali ka a ɲori seetaanoo kono doroŋ, niŋ ali taata fo ali ye a loŋ ko duniyaa, moo bee le, Gambia bota a to ɲaameŋ, duniyaa bee fanaŋ ye bo a to ɲaama, moo bee ye bo a to. So atolu ye naa moo doo taa, ali ye a fo ko wo ye sii jee, ali be wo le kuwo to. Atolu faŋo jaatoo. No. Allahu akbar. Atolu faŋo le mu Adama Barrow kelelaa ti. I maŋ a je bii be a tandi kaŋ ko A ye bo, a kaŋo buka loo, a ye bondi jee, a ye moo doo ye naa. Ali ye moo doo samba naŋ. A to NPP nkoolu puru ali ye moo doo samba naŋ. Yes, ali ye a puusu wo le kaŋ. A imagine, a jiibee, n ko niŋ mu, hani a tara i maŋ mansa meŋ na mansayaa kalamuta. Misaali fee bari, i ye mansa le jamaanoo fo i ɲaa la le. I ye a je. I ye a je m be jamaanoo, i be wo kalamuta la le. Mansa le jamaanoo i ye a fo i ye. I si wo fanaŋ fo i ye, niŋ i maŋ meŋ kalamuta. I ye a je m be daa booriŋo jee. Haa. Yaya Jammeh ita, hey, atelu moo siifaalu mennu ka diyaamu teŋ, ali ka weewee teŋ. Yaya Jammeh, a maŋ soto Yaya Jammeh jamaanoo, sako Yaya Jammeh faŋo, moo, a be atelu siifaalu la kumoo moyi la. Yala atelu be meŋ bee la, atelu ka ali fanaŋ defend. Atelu ye kuu ke meŋ diyaata ali ye. Ali ye a loŋ ali be siloo meŋ kaŋ, a maŋ ke sila ti puru moo kana diyaamu ali ye. Ali be wo le bee ke kaŋ teŋ, ali be wo le feere kaŋ teŋ. I ye a loŋ Yaya Jammeh jamaanoo, ɲiŋ te keeriŋ, ka a fo i mu ɲiŋ ne ti, i mu ɲiŋ ne ti. Haa? I mu ɲiŋ ne ti, i mu ɲiŋ ne ti. A maŋ tara Gambia. Ka taa fo ko polisoolu ye a, i be moo kiliŋ ne le muta la, moo doolu ye firi. Wo te Gambia. Because Yaya Jammeh le foloo ye a loŋ ko atelu maŋ kaata, a faŋ buuɲaa foloo, puru ali kana buuɲaa, atelu mennu be a koto, ali kana buuɲaabaliyaa tandi a la foloo. Atelu kana buuɲaabaliyaa tandi a la. Wo le ye a tinna Yaya Jammeh, ɲiŋ, a la tayimoo ɲiŋ meŋ bee be keeriŋ, a bee maŋ tara keeriŋ ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ. Haa. A bee maŋ tara keeriŋ ɲiŋ Gambi bankoo kaŋ. Bari, i ko fariboo ye i jajaama, a ka i baara wo le ɲaama. I ye a loŋ problemoo be daamiŋ, atelu mennu faŋ faŋo taata ali faŋ katandi, ali ka Adama Barrow le faasaa. Ali Barrow, atelu le faŋo Barrow firinta ka tambi moo bee ti. Because atelu, Yaya Jammeh jamaanoo, ali be faasaaroo, bari ɲiŋ maŋ tara keeriŋ. Ɲiŋ maŋ tara keeriŋ Gambi bankoo kaŋ. Because ali buka kata moo la, ka bula moo la, ali buka, hey. Muna. Yaya Jammeh wo ɲaa la, niŋ i ye wuli a faa, a ye a loŋ ko i ka meŋ fo wuliyaa le, n ko, i be a ye, i taa ye, a be i tuloo tee la fo i matiyaa. Ali wuliyaa fo meŋ bee be ali konoo kono bii, ali be wo le juruma kaŋ, ali be a fo kaŋ, ali be wuliyaa doroŋ na, because Yaya Jammeh jamaanoo, ali maŋ ɲiŋ wuliyaa fo ke. Ali maŋ ɲiŋ wuliyaa fo ke. So, ali la juruma jee, wo le ye a tinna, niŋ ali ye wuliyaa fo, niŋ moolu diyaamuta, i ye tooɲaa fo ali ye doroŋ, wo ka ali dimi, because tooɲaa ka dimi le. Tooɲaa ka dimi le. Wo le be ali feeɲoo la. Yaya Jammeh, a jamaanoo, ali be jee le, ali niŋ moolu bee be deeriŋ. Haa, ali niŋ moolu bee le be deeriŋ. Because niŋ i lafita i ye bankoo mara, i ka wo le ke, tooɲaa tiliŋ moo bee teema, meŋ be i yaa wo, meŋ te i yaa wo. I ye tooɲaa tiliŋ i bee teema. Because ite maarii maŋ ke Ala ti. Ala faŋo fele jaŋ, a be meŋ ye a loŋ ko ate le ye moo bee samba naŋ duniyaa kono jaŋ. Doolu ka a batu, doolu buka a batu. I ye a je. Doolu be a ke kaŋ i ko meŋ maŋ beteyaa. A maŋ a fo m batu ŋa ɲiŋ bondi duniyaa. M batu ŋa ɲiŋ bondi duniyaa because ɲiŋ maŋ lafi nte la. Doolu ka loo le ka kumoo fo meŋ maŋ ɲiiɲaa, a buka a fo m batu ŋa i bondi duniyaa. M batu ŋa i kete, ŋa ɲiŋ feŋ siifaa laa i kaŋ, ŋa ɲiŋ mantoora siifaa laa i kaŋ. Puru i ye sii, i ye tenkuŋ. A buka wo bee ke. So, jumaa le mu ite ti, moolu be meŋ be, ite be meŋ ke kaŋ, i buka moo daaɲini, moolu le ka ite daaɲini ka kuwo bee ke ite ye. Atolu ye a fo ko, puru moolu, moo bee, walla Adama Barrow be lafi la moo bee ye ate faasaa, walla niŋ meŋ maŋ a faasaa, wo ye deyi. No, atolu buka, atolu maŋ tara Adama Barrow maakoyi kaŋ de. Ali ka wo le fo a ye doroŋ. Bari niŋ Adama Barrow faŋo mu hakkilimaa ti, ate ɲanta a loŋ na le ko, ɲinnu maŋ lafi nte la because Ala meŋ ye moolu samba naŋ jaŋ faŋ, moo bee buka, a ye meŋ fo, moo bee buka a baara. Doolu ka tara looriŋ ne ka kumoo fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko n daa haaɲita ka a seyi a kaŋ Ala la karoo la, bari wo bee a be deeriŋ. Haa. So ite niŋ moolu bee mu hadamadiŋo ti. Niŋ meŋ naata a ko ko moo bee ɲanta i faasaa la, walla niŋ i maŋ i faasaa, i ye ɲiŋ ke i la, i ye tilimbaliyaa tiliŋ i la. A ɲanta a loŋ na ko ite maŋ lafi a la, ite maarii maŋ lafi a la. A ɲanta wo loŋ na baake baake, a ye a hakkiloo tu waatoolu to, because atolu ka diyaamu ɲaameŋ. Atelu maŋ ke moo maakoyilaa ti. Hakkiloo be meŋ na, wo le ka moo maakoyi, bari hakkili te meŋ na, wo te moo maakoyi noo la. Adama Barrow faŋo ɲanta a korosi la, a ye a jiibee, a ye hakkilimaalu taa, mennu ye a loŋ ko i si a maakoyi noo, bari atelu nte. Atelu nte. N ko atelu nte. Ite la koridaa faŋo kono, maybe ite faŋo kaŋo buka loo la koridaa kono. Because bii, ite si a fo ko ite la, because ite be ɲiŋ maaɲaa meŋ na, ite maŋ tara dookuu la. I maŋ tara dookuu la. Niŋ i be dookuwo la, i be busy la kuu doo la, bari ɲiŋ kuma siifaalu niŋ kuu siifaalu, i te busy la wo la. Niŋ i be dookuu kendoo la, i te busy la ɲiŋ siifaalu la. I ye a je le. So, niŋ i ka busy, i ka taa dookuwo la, i ka naa naŋ. Hakkiloo meŋ be tara i la, aniŋ hakkiloo faŋo te kiliŋ ti. I ye a je. Bari ite faŋo kaŋo maŋ loo la koridaa kono, because ite la dimbaayaa, i la musoolu maŋ tara siiriŋ, ite ka i balundi. Maybe ite faŋo la musoolu la ka i faŋ balundi, i ka naa, i ka i la dimbaayaa balundi, ite kaŋo be loo noo la wo to ɲaadii? Ite maŋ tara feŋ na fo dooyaa kuma fo. Ite kaŋo be loo noo la wo to ɲaadii? I ka a fo, haa, nte, hani nte faŋo la koridaa kono, n kaŋo loota jee. Mennu ye i loŋ, niŋ i ye i kisikisi, i be a loŋ na i kaŋo maŋ loo i la koridaa kono. Ali a kaŋo bondi naŋ, ali ye a fo jumaa la, a kaŋo maŋ loo a la koridaa faŋo kono. Itolu moo siifaalu le ka moolu nambara doroŋ, i be jee pour ka Adama Barrow nambara. Itolu ye a loŋ i be meŋ na bankoo kaŋ, a maŋ ke kuu kendoo ti. Pour ka Adama Barrow puusi ka itolu defend. Itolu ka itolu defend, i ye kuriyaalu mennu ke. Doolu te taa faasaa, i ye bankoo tiɲaa, i ye moolu la feŋolu le taa, i ye laa moolu la feŋolu le kaŋ, i ye i bita police. Pour ka taa Adama Barrow puusi ka wo ye a fo. Moo si moo dendi noo, hani i ye a loŋ i be faa la, i be taa yoomal, i ye taa futa duniyaa, i ye futa yoomal kiyaama, wo le fisaata, moo ye a fo i ko, i ye i dee, i ɲaa be tooɲaa la, i kana diyaamu. Haa? I kana diyaamu. So, niŋ kuu meŋ be wo ɲaama, atolu, ali ɲiŋ kendiŋo, ali a kisikisi, a ka kaŋo loo a la koridaa kono, ali a kisikisi, niŋ i ye a bondi naŋ, a kaŋo maŋ loo a la koridaa kono. Ate faŋo la koridaa kono, sako a ka Adama Barrow puusi. Ite musundiŋ, ite meŋ ye a loŋ ko i be diyaamoo kaŋ, i ko atolu la maafaŋo la bii, komeŋ biriŋ Alhaji Bora winta, UDP nkoolu ye tantaŋo le loo jee. Haa, niŋ meŋ ye nte wo neŋ, because saayiŋ wo kay, ntolu wolu be wo le ɲaama ko. Komeŋ a ka munta meŋ silanta, a naata diyaamu. M batu ŋa i dahandi. I ye a loŋ politikoo maŋ ke wuliyaa fo ti, musundiŋ. I ye a moyi. I kaŋo kuliyaata ɲaa wo ɲaa, bari ŋa a try le pour ka i la kumakaŋo le moyi baake. Kaatu niŋ meŋ be i lamoyi la, a ɲanta ka a tuloo loo baake a ye i lamoyi. So ŋa wo ke le. Ŋa i la audio repeating, ŋa a repeating. I ye a faamu le? Politikoo maŋ ke wuliyaa fo ti. Politikoo mu maakoyiroo le ti ka moo maakoyi pour bankoo ye taa, banku diŋolu ye ke kiliŋo ti. Bari wuliyaa fo maŋ ke politikoo ti. Walla wuliyaa fo, politikoo maŋ ke ka a fo ko ŋa moo ɲori, ŋa mansa ɲori, ŋa taa mansa faasaa, a ye moo ɲori, a ye moo toora. Politikoo maŋ ke wo ti. Ite la ɲiŋ diyaamoo duŋ ŋa a lamoyi le, i kaŋo kuliyaata, bari ŋa a lamoyi le, ŋa a repeat, repeat, ŋa a lamoyi. I ye a je niŋ i maŋ moo neŋ, moo te i neŋ na. Niŋ i diyaamuta i ye tooɲaa fo, niŋ moo ye i lamoyi, hani a maŋ a fo i ye tooɲaa fo, a ka a loŋ ne i ye meŋ fo tooɲaa le. Bari niŋ i diyaamuta i ye wuliyaa fo, niŋ moo ye i lamoyi, a ka a loŋ i ka meŋ fo i ye wuli wuliyaa le fo. Anduŋ tooɲaa moolu duŋ pour i ye moo moyi a be wuliyaa fo la, pour ka wo tooɲaayandi, a ka tooɲaa moolu dimi le. I be i jaabi la le. I ko niŋ meŋ ye ite neŋ, ite be a maariŋ neŋ na le, i be a fenke la le. Niŋ i maŋ moo neŋ, moo te i neŋ na, bari niŋ i loota, i diyaamuta fanaŋ, i ye wuliyaa daŋo fo, moolu be a fo la i ye wuliyaa daŋo le fo. Moolu be a fo la i ye wuliyaa daŋo le fo. Because i ye a loŋ hadamadiŋo ɲanta sila la wuliyaa fo la le. Niŋ a tara nuŋ ko ite ka meŋ fo, ko UDP, wolu ye tantaŋo le loo biriŋ Alhaji Bora winta. I ye tantaŋo le samba naŋ, i ye tantaŋo loo. I ɲanta video le ke la. Taa jee i ye video. Niŋ moo be kontaani kuwo la, niŋ i be a video la, a te kuyaa la a ye. Hani i sutiyaata, i futata fo jee i ye video, a te kuyaa la a ye, because i be kontaani kuwo le la, a te kuyaa la i ye. I ye naa tandi moo la ko UDP nkoolu fele i be, biriŋ Alhaji Bora winta i ye tantaŋo loo. Anduŋ hani i ye tantaŋo loo, niŋ a tara mennu si a ke noo, niŋ i ye a ke, i ɲanta ka a ke. Anduŋ bari i maŋ bula moo la, i bee la kontaani kuwolu tandi kaŋ. Who are you? Ite mu jumaa le ti? Ite ko, i kana sii jaŋ, i maŋ evidence soto, mais i ka kuma fo, meŋ ye a loŋ ko, puru ka seetaanoo dundi, ali maŋ lafi meŋ na, meŋ keta ɲiŋ Adama Barrow ti, ali maŋ lafi a la ka seetaanoo dundi a la, puru ka a bula problemoo kono doroŋ, at the end, ite mu Yaya Jammeh supporter laa ti nuŋ to, ko ali ye meŋ ke Yaya Jammeh la, Yaya Jammeh a ye naata, a be daamiŋ a maŋ, ali be a kalamuta faŋ. Ka naa naŋ puru ka siifaa ke Adama Barrow la, niŋ ali ye moo, atolu faŋo sondomoo kuri, atolu tilimbali, atolu keresoo banta baake. Sako ite mu musoo le ti. Duŋ musoo duŋ, keresi kuntoo niŋ i be a ke la, i si a loŋ ko i diŋolu, i ye dimbaalu le soto. Keresi kuntoo meŋ i ka a ke moolu la, a be ke la i diŋolu le la. Haa, ite mu musoo ti. So atolu be ɲiŋ ne daa to kaŋ, niŋ mansa meŋ naata, ali ye taa a nooma ka a tiɲaa, ali ye a tandi a la ko ali lafita a la, ali maŋ lafi a la. Ali ye a bula problemoo kono, at the end, niŋ doo naata, ali ye jompi wo fanaŋ yaa. I ko saayiŋ ko moo be loo ko, ite maŋ ke nendiraa ti, bari saayiŋ, ite be ke la nendiraa baa ti, niŋ meŋ ye ite neŋ, niŋ meŋ ye ite maa. I ko mu nendirilaa ti, i be moolu fanaŋ tara jaŋ ne ko nendiraa le mu. N ko ali ye Adama Barrow puusu wolu la, puru ka a fo ko niŋ meŋ ye nendiroo ke, même atolu wolu nte, atolu NPP nkoolu tana te ali la niŋ ali ye nendiroo ke, bari niŋ moo doolu le ye nendiroo ke, mennu ye a loŋ ko, ali ye a loŋ ko, ali niŋ wolu maŋ tara kuu kiliŋ, especially meŋ keta UDP nkoolu ti. Ali ye a loŋ ko, niŋ i ye a je ali silata wolu la, i ka meŋ fo, sila kuwo meŋ fo, i ka tooɲaa le fo, i ye a loŋ tooɲaa niŋ faniyaa buka kiliŋ. I ye a je nendiroo maŋ ke problème, niŋ moo ye n neŋ i ka meŋ fo niŋ faniyaa le, a te dimi la. Bii niŋ meŋ ye nte neŋ ŋa a loŋ a ka meŋ fo faniyaa le, a te n dimi la. Bari niŋ ŋa a loŋ, i ye a loŋ moo ka meŋ fo tooɲaa le, i baaroo mu wo le ti, wo le ka i dimi. Ali niŋ UDP be wo le, wo le problème be ali niŋ UDP teema. Because UDP ka meŋ fo tooɲaa, i ka wo le fo, atolu ka meŋ fo, a maŋ ke tooɲaa ti. Tooɲaa niŋ moo be a fo la a ka dimi le. So, wo le mu ali la problemoo ti. Ali ka taa ali ka a fo Adama Barrow ye taa, niŋ UDP nkoolu ye nendiroo ke doroŋ ali ye i muta. But atolu ye nendiroo ke, tana te ali la. Because moo buka moo jiibee a ye nendiroo ke. I ye kuma le fo meŋ ye a loŋ ko faniyaa le, moo ye a fo i ye meŋ fo faniyaa le. Walla moo ye je looriŋ i be banku diŋolu fayi kaŋ ɲoo kaŋ, a ye a fo i ka meŋ fo a maŋ soto. I ka meŋ ke a maŋ beteyaa. Because politikoo mu tooɲaa le ti, a maŋ ke wuliyaa fo ti. I ye a muŋ? Politikoo maŋ ke wuliyaa fo ti. Niŋ i be i tara ɲiŋ diyaamoo lamoyi, i be a je la ko atolu ye Adama Barrow push puru a ye taa, puru atolu la kuwo le, bari a maŋ ke Adama Barrow faŋo ti. Because atolu ye ɲaatonka jelu le neŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ, atolu NPP nkoolu. Ali ye ɲaatonka jelu le neŋ, ali faalu ka i neŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Mennu ye a loŋ ko i maŋ tara moo la mansa siiraŋ kaŋ faŋ. I maŋ tara moo la mansa siiraŋ kaŋ. I maŋ tara moo la mansa siiraŋ kaŋ. Ɲaatonkoo, i ka a fo meŋ ye ɲaatonkayaa soto, biriŋ duniyaa daa wo daa, wo ka i muu le, because a be palaasoo meŋ to. Moo si a je a be kuwo meŋ na a maŋ diyaa, a ye diyaamu. Bari meŋ ye a loŋ ko a maŋ tara siiriŋ moolu la mansa siiraŋ kaŋ. Ali ye kuma jelu le fo i ye, ali be siiriŋ, ali baloo be firindiŋ ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. So, atolu ŋa ɲiŋ diyaamoo, ali la diyaamoo koroosi, ali maŋ a fo ko meŋ ye kuma fo Adama Barrow ye, atolu ye wo le, Adama Barrow puusu wo la puru ka moo muta de. Atolu be ali faŋo la kuŋo, ali faŋo kuŋo. Atolu kuŋo. Anduŋ wo te ke noo la. Atolu mennu ye a loŋ ali maŋ lafi moo la, moolu bee tata, fo moolu ye a loŋ ko ali maŋ lafi a la, saayiŋ ali naata kata a la. M batu ŋa taa a nooma, mennu ye a deemaa, ali ŋa a puusi a ye wolu tilimbaliyaa. Ala si kiitiyo tee ali niŋ banku diŋolu teema. Mennu ye a kanu, ŋa a puusi wolu kaŋ a ye wolu tilimbaliyaa. Because niŋ moo maŋ lafi i la, a ka wo maaɲaa le ke i la. Ali be wo maaɲaa ɲaa le la, ali maŋ lafi a la. So ali ka a puusi mennu ye a loŋ ko i lafita a la, ali ye a puusi wolu kaŋ, a ye tilimbaliyaa tili wolu la. Bari ite keresoo kundura le de, ite musundiŋ. Niŋ i be politikoo ke kaŋ, i maŋ tara a ke kaŋ aniŋ keresubaŋo la, aniŋ faniyaa, kana sila ka a fo niŋ moolu ye n neŋ. Niŋ i maŋ meŋ neŋ, moo te i neŋ na. Niŋ i maŋ wuliyaa fo, moo te a fo la i be wuliyaa le la. Because niŋ i diyaamuta ko ɲiŋ diyaamoo meŋ keta, n ka a tandi ko UDP nkoolu ye tantaŋo le loo jaŋ. Wuliyaa le, no evidence, i be wuliyaa le la. Because i ka ɲiŋ meŋ fo teŋ, i ka a je le ko atolu ka ɲiŋ kuma siifaa le fo puru ka Adama Barrow push, walla mennu nakata Adama Barrow la ka wolu taa ka i push Adama Barrow kaŋ, wolu fanaŋ ye Adama Barrow push. Ɲiŋ wo siifaa le, because niŋ wo nte, niŋ moo be kontaani ko hani i katata rek pour ka video, ate bala na i ye a video, i si a video noo le. I ye naa wo ke, i ye naa ke, i ye naa i ye a fo evidence fele. Bari hani wo faŋo i ye a ke evidence ti, wo faŋo maŋ ɲaŋ na kuyaa la moo ye faŋ. Niŋ keresoo maŋ baŋ a te kuyaa la moo ye. Niŋ i ye kontaani kuwo soto, moo si a la kontaani kuwo celebrate, niŋ i ye doo fanaŋ je a ka kontaani kuwo soto, a be a celebrate kaŋ. A maŋ moo baa neŋ, a maŋ moo neŋ, a be wo celebrate kaŋ. I maŋ ɲaŋ na, niŋ i sondomoo keresoo maŋ baŋ, i sondomoo maŋ jawuyaa, i maŋ ɲaŋ na ka wo taa, i ko ka wo le taa, i ka wo le ka i dimi. Kana worry, i ko i nendiroo noŋ, ko niŋ i maŋ ite neŋ, ite be i maarii wulita. I ye nendiroo noŋ, i be moo tara la jaŋ ne. Anduŋ moolu be feŋo, i ye moo wo moo be feŋo fo la, feŋ feŋ fo la, a bee be laa la tooɲaa le kaŋ, kiliŋ kiliŋ. Ntolu ka baluu n taroo la, n silata Ala la pour ka moo tooɲee, bari ka meŋ je ka bankudiŋolu fayi ɲoo kaŋ, n be, niŋ ite be a waala la fight daa to. Meŋ lafita ka bankudiŋolu fayi ɲoo kaŋ, ka Gambia bankudiŋolu fayindi ɲoo kaŋ. Ite moo fuurindiŋo, ite ko i be fanaŋ waafi la, walla i ye tara teŋ doroŋ ka baluwo dii, ite taa doo ke la i ye baluu. Pour ka bankudiŋolu fayi ɲoo kaŋ, i ye baluwo soto. Pour ka bankudiŋolu fayi ɲoo kaŋ, ali ye tara bula la hari groupe kono, i be tuluŋ na ali la. Pour ka ntolu la bankudiŋolu fayi ɲoo kaŋ, wuli a la, wo te ke la ɲiŋ Gambia bankoo kaŋ. N be a londi la ali faŋ na, niŋ ali ko muŋ ne, niŋ ali ye a waa. Ntolu be wo, ite la ɲiŋ kumakaŋo duŋ ŋa a je ko ite mu hypocrite le ti, ite musundiŋ. M maŋ i too moyi, bari saayiŋ m be kumoo ɲiŋ fo kaŋ teŋ, pour i ye a loŋ ko ite meŋ ye a fo ko ka tantaŋo loo, i ye tantaŋo loo le. Tantaŋo, i ye wo le loo ali la dulaa to jee, UDP nkoolu le tantaŋo loo. Haa, pour ka Alhaji Bora la ɲiŋ celebrate. M be ite le la. I kana be kuliyaariŋ jee ko, meŋ ye a loŋ ko m maŋ a loŋ m be meŋ fo la. Bari m be kuma kiliŋ fo la. Moolu be siiriŋ, niŋ i maŋ moo neŋ, moo te i neŋ na. Niŋ i ye wuliyaa fo duŋ, m be a fo la i be wuliyaa le la, i be faniyaa le la. I ye i la ɲiŋ kumakaŋo meŋ bee, i ye a bee fo, a bee faniyaa niŋ keresobaŋ diyaamoo, i be wo le la jaŋ. Keresobaŋ kuntu, sondomoo tolliŋ diyaamoo, i be wo le la jaŋ. Ali kana worry, Adama Barrow la a faŋ joo jaŋ niŋ a be jii la, a be a bee seyindi la, m be a bee lopoci la a buloo kono. M be a bee lopoci la a buloo kono, hey, ali kana worry, niŋ a nuŋ a ye a faŋ dati joo la biriŋ saayiŋ. Haa. Adama Barrow, i faŋ dati joo la biriŋ saayiŋ. M be a bee lopoci la i buloo kono. Haa. M be a bee lopoci la i buloo kono. Ŋa a fo i ye ne, n ko ite niŋ Gambia diŋolu. M be i konti bo le fo ŋa i la aftaanoolu bee konti bo. Way. I faŋ joo biriŋ bii la, a dati bii la. Ŋa a fo i ye ne, n ko aftaanoo meŋ be kuŋo be, meŋ be warariŋ. N ko niŋ i ye a la aftaanoolu paaki de, i kana i fayi de. Kaatu ite wo aftaanoo fayi, i te moo soo noo la aftaanoo la. Haa. Aftaanoo ɲiŋ i te moo soo noo la. N ko bari kunewo taa i ye i bee paaki a kono, i ye i bee landi. I bi naa muru la wo aftaanoolu le kaŋ. M be i konti bo le fo ŋa i la aftaanoolu bee konti bo. Burusola niŋ wo burusola niŋ Gambiyanolu la kodoo le. Mennu buloolu kamta ko dendi ka kaŋo, wo le mu i la dendikoolu ti. Haa. Adama Barrow continue i faŋ joo la saayiŋ, a dati saayiŋ. A dati i faŋ joo saayiŋ, biloo meŋ dunta ka a fo ko, a tondi le. Bari n ko ɲiŋ ka moo la de, bari n ko i maŋ te deŋ. Adama Barrow fo ate maŋ moo le konti bo a la feŋo bee taa baŋ? A maŋ moo le konti bo a la feŋo bee taa. Adama Barrow, niŋ i ye a loŋ i ye lafi i ye i faŋ joo, biriŋ bii la i ye a dati joo la. Niŋ a sonta i si a fo faloo ye a la je niŋ i wulita ɲiŋ mansa siiraŋ kaŋ. Haa. Hani i ye kodoo kunuŋ ne n si a fintindi naŋ.